жазамын хат. Өзім арзан болсам да, сөзім қымбат деу айдай. Бекер қарап отырған, жараспайды. Қарылыңмен айтайын, аз насихат деу айдай. Қырғыммен бұйылдай, қолда жоқтың қиынай. Ұстараның жүзіндей, аударылған түнияй. Жүрушедік той-тойлай, торғын белбеуді байлай. Әде іздеп келгенде, сөйлесейік ыңғайлай. 1, 2, 3. Қолыма жазамын хат. Өзім арзан болсам да, сөзім қымбат. Жараспайды отырған, бекер қарап. Қарөлеңмен айтайын, аз насихат. Қат жазамын қолыма қаламалып, сенің берер жауабың мағынаны. Сабайласың кім олар деп жүргенде, бәйге тыңдай тұрып сұқта қаланы. Уайдай, бекер қарап отырған, жараспайды. Қарөлеңмен айтайын, аз насихат беуай. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. So leave a message at the tone. 'Cause today I don't feel like doing anything, nothing at all. Thank you.